Well, what a way to start your Friday morning. We are elevating our spirits once more back on the Expresso stage. Award-winning singer and songwriter, one of our favorites here, and it is Zahara. She's got a performance straight out of her latest album, Ngaba Yam. This one is all about saving our souls. It's called Sinda, Mphefumlo. Zange ndoyika njengangoku zange ndachwaka njengangoku zange ndaziva ndililolo apha njengangoku sika Mphefumlo Sinda Mphefumlo zintongameli zigigaba ngamandla zindiflathela ingcango ngamandla Sinda Mphefumlo Sinda Ngithethelele moya fika konakele ngithethelele moya fika konakele Sinda Mphefumlo Sinda Sinda Mphefumlo Sinda konakele Mphefumlo Sinda Mphefumlo Sinda zange ndaziva ndililolo apha njengangoku Sinda ngameli zigigaba ngamandla zindiflathela ingcango ngamandla Sinda Sinda Mphefumlo Sinda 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 Mphefumlo Sinda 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 Mphefumlo Sinda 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 Mphefumlo Sinda Sinda Mphefumlo Sinda Mphefumlo Sinda ngoba zange ndoyika njengangoku zange ndachwaka njengangoku kodwa ndithi Sinda Mphefumlo Sinda Sinda Mphefumlo Sinda Yes. Zahara, thank you so much for that one. I think what a moving song, and I imagine that so many people are going to connect with that song. So many of us have lost so much during this year with the COVID-19 pandemic, and to have you blessing us with such sounds is absolutely incredible. Zahara's going nowhere. Her music is art. Go and download it. But later on, we're going to be cooking something really special, her special recipe in the kitchen. See you in a bit.